Hello, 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 my beautiful people. Welcome back to another video. I want just apologize for una. The way I throw una, but I just beg una so una no blame me. I dey beg una so una no blame me. Mami, summer dey come. I be tell una that day time before, so I dey try for do this thing, for fix my place, for do my barbecue, all that kind thing. I don go buy all that thing dem. So I don fix, I don, the whole that day people dem dey work. Then I be get to do some maintenance too for house dey. E get as e dey play. I be get to do some maintenance for your, you know, so you buy house, you dey make am for your taste. You dey add something there, you dey subtract something there, you dey do something there, especially in a house wey dem no build am for scratch, wey you buy the property na buy am. So you must add something there, separate am. So a lot of construction be dey take place, and a lot of electrical work for basement. You know, so they renovate, put basement, so you get to put light, all that kind thing dem. So I be really, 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 really be very tight for thing the way I dey do am. I no come live. I be feel say the work wey we dey that Tuesday, I be feel say e go end na only for this thing. I be say e go end na for, how they call am, for 2 hours. But I tell una say e take the whole day. I tell una say e take the whole day. You no believe. E take the whole day. I no be feel the noise and everything. Then summer don come, na time wey they dey ever clean our surrounding and ever, people dey can clear grass, all that kind thing dem. So a lot, a lot be dey go on. I fit tell una say na today I dey even try for pass for media for see wetin wey e dey happen for media. But notwithstanding, we dey follow up. Na so saga dey. Kongosa man na Kongosa. Na Kongosa man, and yesterday be na Baraka de Salah. I no fit to come live yesterday. So our friend wey na our bestie for here, wey na Muslim, you understand, na Muslim girl. So e be dey celebrate with his family and his friends dem. So e be invite we. E dey ever come our Christmas. So if we no go your own Christmas, e go be some kind. So I dey explain for una because una be my family. Me, I no just throw una. So una say hot box. I dey see how una put am for under some show. They say hot box. Oh, what's that hot box? What's that hot box? Dey I dey see am. I dey see am. If I no respond, no fit say I no see. I dey say na time no dey, big mami dem. Time no dey me at all, at all, at all, at all. So I know say una understand. So always do we go for Baraka de Salah, dey around, just do barbecue, chop, drink with friends, do our things dem. You get as e dey play. Back to the streets. I dey see when I dey watch my show with pen and paper. That's what I'm taking note. E dey watch my show now with pen and paper. Even words the way I dey use am, e dey use am exactly. Brenda, no be our fault say you will go school, but I dey glad say that is what you're doing. You understand? No be say I get a hard feeling. I dey really be very, very happy for wetin wey you dey do. You dey cause people say copy and paste, but I like the way you dey learn. You dey learn for with style, but no na so we want am. No, you dey learn with style, but still yet, you know, we go give ourselves the flower. We go clap ourselves, the both commenters for the Beshkila and the Big Five. We go clap our for ourselves for the teach an adult for social media. This saga no be only for can just say you dey use your sense or you do. This saga will dey help for teach. That is what the Big Five fan dey be based for. We dey for here for teach dull people dem, idiot dem. Wey for their life they don frustrate. That means say that ogbanje. If you get ogbanje the way Marine, no be ogbanje sef. Except you want be ogbanje. If that wicked ogbanje the way tell them be born you, you be the sick, you dey extract from your parents dem, you dey bring bad luck, back luck for them. Everything that is your own ogbanje wey we get am. Because good ogbanje dem like we so, our own ogbanje dem, we dey do good good things dem. When we touch, we build our massa life, na only success dey go in for them, prosperity, everything. When we vex, when our massa dey cheat, we dey know. With that kind of good ogbanje dem, you understand? You be bad and worse ogbanje. So when you come for these streets, you come for come with you join with marine spirits. You come, you are learn. Take your time. No dey learn with style, big mami. But anyway, my Big Five fan dem, all man give yourself flower. Una just give una self flower for teaching an idiot wey e dey come for community, e dey come stupefy himself. E dey come make himself look mami wey grey. If you wan check it last now, so they move white baby for there. That one no na joke. If you wan check it last, they go move white baby for on top. That one no na insult. That one na, people all go reach old age. You understand? But as our young my sister Dopes talk say, this is our generation. This is our generation. No be una generation. So you no can tell we wetin for do for our generation. Una be 80s dem. Ah, mama, Una be 80s dem. Leave we for mid 90s dem. Mo begin do these things dem. No begin, no come for be 70s. I talk 80s. Your mami idiot, idiot. So your heart go sweet now. You be 70s. Big mami, you be 70s. So you dey run age until you can't compare age with what, but I gree, I be your big sister. I be gree. But for that, if I be say your big sister for sense, I be big sister for sense. You dey dull thing, some foolish thing. You know, dey do all this nonsense for media. You nothing, nothing. You don go remain for back court case, dem dey slap you back and forth. You don be frustrated. You find money for media all kind way. Una, Sam, you guys to send your children to school, please. I beg of you guys. Send your children to school, your girl children. No, that 21st century. Una, in those days dem. Send your children to school. Because this is the disadvantages of not sending your children to school. And even if you don reach some age, wey you dey for some, God bless you, come for some country, age no be number. If for back home, for Cameroon, people dem go, papa for 50 years, dey write advanced level, and he make am. So God don bless you, don come for some country where you get, you be like this, you get for do wetin, go to school, but no, akpara go leave this idiot for outside. Man, wey dey hold last like this thing, like mbo. No, the big groundnut paste wey dey go occasion. You make groundnut paste, you dey waka serve people dem, chief dem. Say make dem chop. Dem dey take kola and garden egg, dey dig dem mbo. Na so you hold your own for dey waka show am for people, dem take am dash am. Finish am, use am, aim am back for me. Finish am, use am, give me back. This old balok, this old smelling last wey no man, no one even identify himself with it. You come for say hot box, you dope as a big star. Una owe money, shame don do you no. Oh shame, shame Brenda, shame don do you. Now you talk say una must go contribute. Tomorrow you come talk say, if no be me, una no for contribute. If no be me, una no for contribute. Na so you go talk. Now who be say who be wetin be 8,000? If we get 8,000 euro for your account, you no buy motor. The fool, the big fool. If you get 8,000 euro, you no buy motor because you don't do scale of preference. When dem talk say okay, if a mother like a responsible mother, wey you dey, you know say you lack some things, you make your scale of preference very well. Dem say mother say okay, I'll take you for some trip to Dubai. You say, mommy, wait, I need na this thing. I need na this thing. No, but then no. How bok dey go know there's something say if you make scale of preference. What is scale of preference, doc? What is scale of preference? Answer me with your pen and paper, fool. Or you want to make me I elaborate for you? I don't. You repay me. You repay me, big Bobby. You go. Ah! I go die me today. I go die me today. You go pay me the dog. Ah, if una see my face, eh? If una see my face, to what they do, eh? I wear hot box. I talk against her, they teach. They don't know. They say they pay me. They don't. They say they also provoke me against. Hey, you need dog. I hot box. I beg. I be so sweet, so I beg. Ah, even when they tell her the vex, the laugh they do me. If they take me, ah. Some dirty man, he can't drag himself with our media. It dey come, anything go happen, so it go come. I be tell una no. I beg. He said, "Don't give hot box wutu wutu." Beautiful, beautiful girl. All the fame men, they were saying how beautiful I was. Then they were just tapping my buttocks. Chai, fame men, they don't use their spirit, they don't demand, demand. You know, see say fame men, they can't touch your last teeth run. You know, be see say fame man, they can't so give you na belle, they so. You know, be the see I say fame men, they be the can't so slap them many last so bam, na so water they lick like spiral jara water. That's water they come out. You know that spiral jara they lick for your last. You know what they call a spiral jara. Yeah, my, oh my, yeah, my, you will be beautiful, so they will be teach you your menstrual cycle. They will be teach you menstrual cycle for school. When I talk a true style, you grow, you go school, so they teach you menstrual, they teach you menstrual cycle. Now what I be the level and so, it come also like kenen kenen. I see my way say, see my way say don't work hot box. Ah, some dull thing for how many years e get dull. Pimples don chakara e face. E dey peel like mboma. Na so e dey sweat for cold. Sun, you no know different for winter and summer. Na so e for blood. No, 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 no. Dobe, why you dey blame the dog? Why you dey blame the weak belle? When na so belle big so, stretch mark don chakara so. Why you dey blame me? Say e dey wear boots for both summer and winter. Why my sister no blame me? No blame me. E no know difference. E just hear say snow dey fall, but e no know the month make snow dey fall. E no know the number of like the, no, the number of season dem for the place wey dey. So no blame me, no. No blame me. Now when you see for night, if you no see snow reach for down, you know say you no know whether na winter or na summer. So e dey wear boot. When you know see sun hot, let me say e dey burn you, stay no. So na the differentiate say shoe, make wear shoe say no for inside for 20 years. Before e go for the 20 years, na now e dey learn. Na now e instead enter Europe. Una get to understand that. Na now e enter Europe. The dirty thing go dey sell euro. Dirty akpara, cheap akpara. So the old koyong. Aye, my people, abeg, I see the idiot. E carry write me. E carry talk that nonsense for that community. I just dey laugh. I say hot box say go fall for my skin. Be who? Be who? If I fall for your skin, I want to go reply hot box. The way I say I reply me with power. You start your show na hot box. That means say you hold pen and paper go. If I fall for your skin, or no see me, I dey fall for your skin at 6 months, I dey leave am. You know me, I dey hold you so because if you get cause you suck suck. I no be dey curse you that time na because say wetin. You be dey claim say you dey support my sister. I just dey look am so. I no curse you. I leave content for street where you carry mix mix thing dem. You and Diva, una do una craze for street so. All una wan play na, una play na mafia. So Ndive, mo ask the question so una wait. So Ndive, we go love Brenda wey bring down 11,000 subscribers. Aye, my chest, my talk like my sister Dopes, my spinal chest. See, that means say Ndive go love this. He go really love Brenda wey bring that 11. That king name come on 11,000 subscriber. Wey bring am down, he go love you. No, una talk una true. If only Ndive wan pretend dey do the thing so, he get a mission. Na two which people dem, he get a mission. Either he wan na go because na the ginger Mimi Labede na, he dey ginger Elizabeth, mommy Eli, he dey ginger he. Eh? He wan use na Colombia as to say, yeah, say Mimi know me no. You know I be dey do all this thing. Even saga himself, he know say me, he know my lane where I be dey go. You see all the Colombia and Brenda too get her own side. They look am, they look am for her own direction, how to penetrate, to get other things from Ndive. They get their things, they wan get am in common. Because I wan ask her say, Brenda be dey hate Ndive because of Karin. Now Karin don come out say waka expose for Ndive channel. Now the support wey Ndive talk say he be used to Brenda. When Karin wey no wan take eye see Brenda, Brenda no wan take eye see Karin. These two people there, they no wan take eye see themselves. They go join, they go join for camp. Na me I be first man for tell una say the mami dem no go stay. Na me, and na me I be the first legit for ever start saga Belinda. You understand? Na me hot box. Na now so una start see am. No, na now wey you the dark mop, Ndive your finger dem. Mama eh, Ndive. Ndive don rotten for Allah. Hey, mama me, Ndive don discover new way for cover your finger dem for camera. Ndive dey use na laptop na cover your finger. Ndive your hand dem no. Big mommy. Hey, you use kind young girl. You be tomboy. Ndive your hand dem no. You don condemn. Ndive say you don fat. Ndive that you dey swell na swear. Your belle dey comot so like the mumu dog goat dem. Na so your belle dey fat so for front, no joy. Ay, that was kind of trouble this. Ndive your hand don condemn o. Your hand dey black like say you slap charcoal. Ma, mami, you dey sell charcoal for that house. Una dey talk so no no, una hold am. So that dey talk so no no say dey sell charcoal. Ndive look your hand, so say mama, so you dey hide am. You have fix oil. Now don't give oil me brand am. I don die. Una hold am, una hold am. I don finish. Now get it now. I see you dey put some oil for your corner. So now Wendy, oh now who? He dey push the oil. So now that hey, I don die yo. Ay, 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 ay. The people dem una really lack market. Una must give brand, me dey brand am. Una dey learn lesson. We go see am problem go comot. If Ndive curse any my brand, we go drag the person wey get the brand. We no ask no nothing. That one na pure vlogging, pure new content. Ay. Pure new content for me. That na pure new content. Ah, if you just open your mouth so pim, talk any man brand for this social media. Say, ah, I go zeng zeng your CEO, zeng zeng brand match am for down. You see am. Man, you don't give me go brand. Na so your finger dey black. Ah, Jesus. Just imagine say that thing wey you dey smoke am so. If you look, if you take effect for your face now, your face just dey wo, but the old na every day. You very old, mami o. But if they look what the old every day, every day, and na so your last fit dry, your inside vagina go dry. Because if that chemical wey you dey smoke am so, e affect your nails physically, you dey see am. Then how much your liver, your liver don damage, your kidney don finish. No, you go for transplant. Let me ask you now. Na thing that you must go transplant. When news don comot for this America, wey e dey comot now, e dey ring now. They dey use pig now, guinea pig. Guinea pig, the human part dem for do transplant. This experiment don come out since 20 years ago. The scientists dem dey carry out experiment for this pig. They say pig organs dem, e be similar like, e get the same shape like human being organ. So they do it. They get some particular gene of the pig dem, the guinea pig, the way they dey rear the line like human beings dem. Because we get like 100,000 people the way they dey wait transplant for different part dem, and 17,000 dey die every day. So America don come out now with this form of bringing out the since 20 years ago. Now e pop for limelight. We dey for Philadelphia, yeah. E dey for Maryland. The last transplant wey dey take place na for Philadelphia, na for Maryland, sorry. For that man wey be say be get na 2 days for die, wey they go give that kidney transplant, wey e can at last die for after 2 months. But the scientists dey start talk say, oh no, na because the kidney no be dey accept the body for the man body no be dey accept the kidney, so they just force am. That means say if the body for dey accept the kidney, e for live longer than that. The only thing wey never be successful na brain, na brain. People dey donate their organs dem. If your person already, the brain already damage, they donate the body for scientists. They go carry out experiment for these things. Since America dey do am, Virginia, New York, all the places, even for Maryland, the doctor school for Maryland, na they carry out all this. The last operation for 2022 wey take place for Maryland, they put am. I see me for go put am for a platform about a black man wey e don go do transplant, kidney transplant. People dey say why come Africans dem dey go do kidney transplant, they dey go, America they can't taste them guinea pig dem for their system, because other person just go do kidney transplant wey e use na pig this thing for his skin. They say why they can't have black people. They know majority of whites dem don die when they carry start for the beginning of this science studies. They don die. So now even black they say they up to like this, the news wey they up to they for can't take this thing, because if you get like limited time for that, they want extend their time on earth. You understand? They say get 2 weeks to die. You just come take am, make they express that, make they put am for your skin. The only disadvantage nowadays they talk can say that the disease wey dey affect pig, and the disease wey dey affect pig dem, if e affect the kidney or the things that they for wey they move am for the pig. But science they talk say no, they dey treat the pig according to how they dey treat human being. So they dey make the pig dem in a smaller. Let me say they get house, they dey stay for house, they dey treat them like human being. They show the house dem for Virginia here and Philadelphia. They should show the house the way you need for, if you follow this thing that you read very well, you go understand the news. So now people they like this idiot, the way they work and take cigarette, damage their come back kind harmful insect things, come back kind harmful chemicals, damage their body, damage their body. Then they will can't stand tomorrow, they cry for transplant. But you have you see now you catch no now you dey curse scientists dem for media, curse important personalities, doctors wey dey carry out science for help you na useless life. They want to go damage una liver, because if you see this thing, e damage your hand. So you dey the smoke and say you don you be king. You, ay, that kind of dull is this? The people dey dull for media. Eh. I mean, so me, eh, they say that so all innocent people they sick, they just catch it naturally. Then I say they drink, they get kidney problem naturally. Then I say they drink am, and people they get kidney problem, they just dey swear swear. That's what I don tell you. I don tell you. You so you dey so you go need them, because your belle dey just dey big so the less, and then big so the less. You tell you who cause you, your belle go flat small. You tell you who you go swear like say you do belle. Go and check up yourself. I'm telling you this. Or you don't go check it out. You carry that eye bed holder for your hand, make you drain water for your skin. Idiot. You come for media. You dey come talk say you are, if you don't get to fight Belinda since. You get to fight Belinda since. You be just dey make this thing so dey pass this their warning. So dey make like say which day you start to say you love some person, you dey curse am. Okay, if I see Nzire don come, if you get to saga the Belinda since, I go get to elaborate it na for live show. I no make videos na for elaborate am. But the issue na say e don come out dey play. Karina don come send. Let me say Belinda be record. But I don tell una since no, na today. This one na new thing. I tell una say Belinda dey record all man. The fact na say Mama Jack even go for corner Belinda say una say like Belinda oh. And mama me, I don't know where. No, the thing dey even strange me because I already know. E no strange me. Belinda and Mama Jack dey kongosa Mado name. When Belinda story with Mado, e dey carry am send am for Jackie. When Jackie send am for story with Mado, e carry am send am for Belinda. When Belinda story with any man, na whether they can't get problem, na Mama Jack can't get problem with Dorothy Agbo. Because Belinda bring up some topic wey say that Mama Jack tell e the thing. E can kongosa Mama Jack name o, say na e tell e say some record be dey wey wetin wetin. The Mama Jack talk say na he the Dorothy Agbo be say na for me. Na me say Mama Jack go meet up Dorothy, Belinda tell e say that record for Penny Mukum, e don hear kongosa say na Dorothy Agbo be say na for me. Belinda carry am go ask, go dey talk am kongosa for Dorothy that they be fix their peace. That they fix their peace. Dorothy now explain the own part of the story. Belinda carry am go tell Mama Jack. Problem comot. Put the story like say na Dorothy Agbo start gossipy when na he carry talk the thing for you. Na so e dey. Na so e be happen. So no na new thing. Na so e dey carry that kongosa. I be tell una say kasala go burst. When I start my new year, tell una say wetin, I no wan dey with no mami, no place. Una feel say I dey craze na craze. If among themselves they dey do this act, then how they fit dey confuse blogger them? Just imagine. Just imagine. And there's a saying, everything, even time that Penny Mukum, when they be dey find Penny Mukum, you get me? When they be dey find Penny Mukum, Mama Belinda be dey gossip everything. E dey carry the BBTV eating them. When they go story on BBTV, send am for Mama Jack. I get proof for my phone. E send am for Mama Jack. Anything wey discuss with Belinda, wey discuss with BBTV, e dey tell Mama Jack. E dey record am. But the thing I say wetin, I can't notice am say wetin, the voice dey never send am for Mama Jack. E dey ever cut the voice them. E dey ever send a full voice, make they hear wetin BBTV dey talk e own. E go send na only be own, then hear small BBTV be talk. Na that all them be dey find Penny Mukum, all them so for concerning BBTV, for near BBTV. You understand? But my issue now na say wey I dey hear am say they say BBTV say be don talk say e can borrow money. Yes, BBTV says we don open since time can borrow that money because if you still be don really know Belinda time for career women. When Belinda be give $1,000 for career women, Romo comot for back, e hear the kongosa. I can tell you say me run be first man say we go talk say, the man be can ask say me go talk for front camera say Belinda just give that money for support. Because when BIF they go here, BIF they go vex. BBTV go make some video, some short video, e clarify the point for them. You understand no? So if you don't know say any money wey Belinda dey give am for you, Belinda must talk. So if you don't do wise. But my issue now, be asking for a friend, I say, asking for a friend go ask support for Belinda. E no can talk for front camera. E don comot now. Yes, disgrace go be. I want make una understand am. Disgrace go be the thing because wetin people no be know say e ask money for Belinda. Because I remember some story where e comot for back wey Belinda be say e don help asking for a friend. Asking for a friend can stand for front camera talk say wetin. If Belinda be come for e send when I no, for back oh, what I ask me to do kongosa, they ever confuse me. I dey just small time I can take thing for back, talk for front, take for front, talk for back. They na still kongosa. You understand? E dey say Belinda be no can give some $1,000 say you are dash asking for a friend. E say make asking for you are buy a gidi. When I wait, you are buy the asking for a friend in market. Asking for a friend take the $1,000. When I be don talk the thing say, because when I be accused asking for a friend say asking for a friend dey chop money for Belinda. Asking for a friend say no. Asking for a friend come for front camera can talk say wetin. Belinda be can buy a gidi, can give $1,000 say wa buy the thing for some Christmas period. So if I pick the thing, now the thing wey dey sell am, send am for Belinda. Belinda say no, e dash the money. I believe say Ask Boyfriend be make talk this story. Say he dash you the money. Say Brenda dey just imagine things dem dey talk am. Say Belinda never give you any money. So he be deny the fact say Belinda never ever give money. So now when he come out say he go ask assistant for Belinda, that day dey okay, wait, dey in the point of need. Na different story that I be. Na different story that. But I be believe say if Mommy Ask Boyfriend already know this street for know say Belinda like I mean dey talk say dem give all my money. He no go dey debunk Brenda. So he go say no. If you use that opportunity that time sef, talk say if how Brenda do manage to know say Belinda be can give money, e sense for not tick for that side. So time wey we dey explain this part say Belinda can give that money, that igidi, that money for go buy for buy that thing, then the Belinda can end up talk say no, take the money, I dash you. Then Ask Boyfriend be go ahead talk say wetin. Say e be after he say no, he no want for chop the money oh. He take the thing for Christmas period. He dash am for outside. He dash am for outside. For that period now, you because you be ask say Belinda go gossip and then for who wey Brenda know the thing. For me for that period, any transaction for palava money for clear your name, you just can't explain the situation. You talk and clear your name pass. You know be like for me, you know be like so kind of people that can use it like a content. That's why I just see am because now e dey like I don't know when you go borrow the money. E dey like how they say like when I fit talk something, then they say there is no smoke without fire. It means that there's a more transaction wey be pass for back with Belinda, and now the one wey come out with Belinda be send am for Karen. So I don't know when that transaction for money be pass. You understand? I don't know where e be pass because when I understand this truth, I don't tell us mama dey gossip pass pikin dem. Now if Mama Jabi ask me say if I give you something, why you go talk? Why you go talk? I said I must talk. I tell you direct for the front. He say why you go tell this person? Well, I say me I dey talk am me because I know say wetin say you go go talk am. You go be like time you go comot for outside, I go shame. I know this mami dem. But Ask Boyfriend, I don't know the because that time when I can't talk that thing, you for literally like can't talk say yes. If you don't give me the one, cancel the fact. Then it do this one. I don't know when you go ask that money. The time when that voice message come out for outside and they talk and they talk based on two for street. I don't know when you ask the money, and I don't know how close you be there with Belinda before it can fall apart. Because if you don't be Belinda so close, it make me believe in you know so you get a lot of record from Belinda where Belinda get am towards you. You understand? And you go it use certain things them. It dey talk am for outside for different people them. So the thing I say, see, the mami they go bless you, they go talk. Then they go say, but what my I dey still look am again, ask and say, Huh. We dey call say people they say blood money, blood money. Definitely, definitely. All man don't chop money, eh? All man, if you want look am, no more call a spade a spade. Aya, more call a spade a spade. All man don't chop. I don't die. I dey look at. E get as e dey play. Ask my friend. E get as e dey play because the day become the debunk Brenda that time. So the time the debunk Brenda say no, you be take the money, you take am, baby, see share the gidi there for outside. All the one you okay, you don't okay, okay, you chop the one, but it pay am back because if you don't pay Belinda money, that means na borrow or Belinda dash the money, no give the money. You get that? I just dey talk me oh, you get as dey play, you know. I dey just talk na based on street. I don't tell una say I dey support me no man. I dey just talk na based on street. I don't know. Ask of go surely make sure explain because if you give the money back, that means say you know dash you the money. You know what chop your blood money. But why Belinda record that kind of thing? Go post am as the girl make they look and say don't give money. God say say I no try. God say they see look so. Hey, you no try at all. You don't try. But just receive your peeling quietly because but even if you wait say any man go can join the peeling eh. Ndive, you wait your gymnastic now so you drag Belinda now. Now say make Tyra come back for you. Now start bring content. A lot of things will be one that will get out Tyra. That is just it. That is just it. Because if you are look am, wait till Belinda do you. No, this now so Belinda don't do you waiting Ndive. Now today you know say Belinda I can't talk story palava Tabi say Belinda send. Now me I talk that story wey you can't confirm am. Say that talk the story. Oh, tell me dope and hence they go put that Tabi picture. You come and say I can't debunk talk some door door thing for there. I can't clarify the story talk. Tabi talk say Belinda, yeah, and this woman, yeah, mommy, or Sally, they follow one massa. You talk so wait, now we can't turn the story. Now you can't confirm so now get video where Sally, where Tabi become the back, the for doorstep. for Sally house, say na Belinda be sending me thief money. That means say you debunk Belinda, you and your mommy. You choose Sally now because you don over chop Belinda money fine. Sally na see fresh fish. Na why you choose Sally over this person, over Belinda. You know, and you confirm the fact say na you be dey carry all that story go tell Constant. So we go talk the one sef na for our live video. We get a lot of things dem for pour out, but e get as e dey play o, na just content wey I see am for street. Because I don't know what the time wey Ask My Friend go ask that money for Belinda that time. If you see the Brenda there, it's a question. If you see the Brenda the time you go ask that money for Belinda, that means say Brenda be dey coach Belinda, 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 Fiji, Belinda. This Ask My Friend be dey close friend with Belinda. So we go look at if na so e be dey, that means say Brenda be get right for vex. Mean say Brenda be get right for vex say dem betray yi because you know the coach people dem dey for team as dem be dey say dem be call themselves Terminator, dey bring down channel dem for down. Belinda be dey involved because the yes say Belinda be dey corner these people dem, Emma dem, dem go bring the channel down. Then how Dive and Brenda dem go be friend. How Dive and Brenda dem go be friend. When Dive dey vex with Belinda say be dey corner these people dem, dey bring down channel, no stop am. Then e go be friend now, small pikin big man dem. Una no serious, I swear.